Tere õhtust, head vaatajad! Tuletan meelde, et eelmise rahvaadvokaadi külalisteks oli sotsiaalantropoloog Aet Annist ja geograaf Riivo Noorkõiv. Ja me rääkisime mõningatest haldusterritoriaalse reformi aspektidest, mis on tegelikult probleemid, millega tuleks iga niisuguse reformi ettevalmistamisel arvestada. Aga millele nii väga palju tähelepanu ei ole pööratud, võib-olla muu hulgas ka sellepärast, et igasugused antropoloogilised, etnograafilised ja sotsiaalsed aspektid ei ole meie lähiminevikus olnud igasuguste analüüside esikolmikus ja kõnelemata sellest, et meil oleks kirjutatud seadusi või seaduseelnõusid, mille kirjes oleks lisatud, et kui seda seadust rakendatakse, siis vaadatakse, kas see võtab näiteks arves kohalike regionaalseid identiteete ja nende huvisid või ja kui ei võta, et siis tegelikult tuleks neid seadusi kohendada, parandada, täiendada. Nüüd tänase saate külalised on Ahto Lobjakas, meie suur aitäh sulle, üks niisugune stamm esineja, mille üle meil on väga hea meel, sest sa oled ühe väga kindlate seisukohtade ja maailmavaate ja elutunnetuse esindaja. Ja tänapäeva niisuguses väga pihustunud maailmas on niisugused inimesed erilise väärtusega. Ja siis on meil suur rõõm tervitada jällegi siin Aaro Velmetit, kes ei sattu väga sageli Eestisse, küll aga huvitub Eesti elust, Eesti poliitikast ja seetõttu me võtaksime täna sellise teema, mis seostub nii Aet Annisti ja Riivo Noorkõivuga räägituga, kui ka seostub palju laiemalt poliitika tegemisega üleüldse. See on kohalik identiteet ja võim. Aet Annist väidab oma uurimuse käigus ja seda kirjeldades, et Eestis on niisuguseid piirkondi, regionaalseid piirkondi, külasid, on nad siis endised kolhoosi või sovhoosi keskused, aga tegelikult ka niisugused pikema ajalooga külasid, kus see palju rõhutatud ja täna palju kasutatud väljend kogukond on tegelikult praktiliselt pea olematu või need sidemed selle võimaliku kogukonna liikmete vahel on erakordselt haprad. Või puuduvad nad kohati üldse. Ja nagu Aet Annist siin ka oma raamatus ütleb, et nii mõneski endises keskuskülas võime me leida samasugust võõrandumist inimeste vahel, nagu me näiteks leiame seda linnaühiskonnas, kus me mõnes mõttes peame seda paratamatuseks, aga maa tingimustes tuleb see ilmselt küllalt paljudele inimestele ootamatusena. Kuidas nüüd kõnetada niisugust kooslust inimesi, kellelt eeldatakse, et nad on kogukond, et nad on omavahel võrgustanud, nendel on ühised eesmärgid ja vajadused. Kuidas saab ja suudab keskvõim niisugust kogukonda kõnetada ja kas ta tohib ja saab delegeerida sellistele kooslustele ülesannete täitmist? Kas keskvõim üleüldse eeldab, et kogukondlikkus on mingisugune eesmärk, mida väärtustada? Ma ei ole selles väga veendunud ja ma võib-olla tooks tagasi selle nagu globaalse dimensiooni, mis tegelikult Aeda raamatu kokkuvõttes oli väga selgelt sees, et see selline, siis nimetame seda ääremaastumiseks või kogukondlike sidemete harvenemiseks eeskätt maapiirkondades või sellistes endistes nagu industriaalkeskustes, kus siis nüüd on
majandus halvenenud, inimesed on sealt ära voolanud, on tegelikult suhteliselt vähemalt läänemaailmas globaalne nähtus niimoodi viimase 30-40 aasta jooksul, kui on toimunud, eks ju, ühelt poolt on toimunud deindustrialiseerimine, sest et meenutagem, et hästi paljud sellised kogukonnad on endised väikesed tööstuslinnad, seal on olnud mingisugune keskne tehas või mingisugune põllumajandusüksus, mille ümber see külaelu või väikelinnaelu on kogunenud ja siis ajal, mil üha rohkem Euroopa ja või läänemaailma majandus muutub teenindavaks majanduseks, seda rohkem on sealt, seal ei ole lihtsalt enam seda arengumootorit. Ja siis teine asi, mis on toimunud, eks ju, on selline nagu turuloogika laienemine riigivalitsemisele, mis siis on toonud kaasa jällegi mitte ainult Eestis, vaid ka Prantsusmaal, USA's, kus iganes selle aru saame, et kogukondlikkuse või mingite kohalike piirkondade sidususe säilitamine ei ole tegelikult riigi ülesanne. Selles mõttes, et see võib olla kõige sellise ideaaltüübini, kõige suure paremini ideaaltüübini on see arenud Ameerika Ühendriikides, kus üldine printsiip on see, et kui kuskil tööd ei ole, siis sa kolid kuskil mujale. Ja mingit sellist küsimust, et tegeleks mingisuguse tasakaalustatud regionaalse arenguga eraldi kuidagi Ameerika riigivalitsemisse sisse kirjutatud ei ole. Seal on erinevad põhjused, kuna tegemist on põhimõtteliselt ikkagi nagu föderaalse struktuuriga riigiga, miks seda kohaliku valitsemist on võrdlemisi palju, aga selle eesmärgiks ei ole mingi kogukonna identiteedi säilitamine kui selline. Et selles mõttes see küsimus, et kas riigivõim arvestab kohaliku identiteeti või mingit kohaliku kogukonda, see minu mõelest üks keskne probleem ongi see, et ta seda põhimõtteliselt hetkel ei tee. See kogukondlikkus, mida sellest kirjeldusest vähemalt võis välja lugeda teatud mõttes, on selline teatud mõttes nagu sellise staatilise fakti nentimine või millegi nentimine, mis meile on nii-öelda edasi antud minevikust, mis nagu Aro just kirjeldaseks on meil selline agraarindustriaalne olnud, kui me vaatame Eesti maakohti. Ja ilmselgelt neid kogukondi koos hoida ei ole A mõtet ja B pole ka võimalik kõikide nendel põhjustel, mis on siin kirjeldatud. Mis samas ei tähenda, ja selle ma lisaksin juurde, et Eesti vabariigi poliitika ei peaks olema selline, et olla suunatud regionaalsete ebavõrdsuste ja ebatasasuste vähendamiseks. Ehk siis praegune, ütleme, reformierakonna suund, et kui kusagil, ütleme, sama ameerikaliku lähenemise nagu lihtsustatud või äärmuse viidud vorm, eks, et kui sul näiteks Alatskivil tööd ei ole, mine Tartusse, Tartus tööd ei ole, mine Tallinnasse, eks, et see ei ole ka lubatav Eesti sarnase riigi puhul erinevatel põhjustel, millesse kõigesse pole siin mõtted minna, aga isegi ütleme julgeoleku poliitilised kaalutlused on olemas siin, kuni lõpuks kõige muu nii pehmemani välja, eks, ja siin on riigil põhimõtteliselt vaja teha restart, mis tegelikult ongi see impuls, mille me loome välja siin aastakümneid kestnud debatist omavalitsusreformi, haldusreformi, riigireformi nagu sellest kontekstist. Tahetakse restarti teha, aga ei osata. No sellel on omad poliitsilt põhjused, kui rääkida nüüd sellest konkreetselt nüüd nagu maaelust ja mis tast edasi saab, siis minu arusaam isiklik on suhteliselt liberaalne. Riik peab andma taristu, riik peab andma tulubaasi, mis on toimiv, ja inimesed, kes siis lähevad ja leiavad nendele tegevust maakohtades, juba siis nagu suhtestudes, omades võimalust inimväärset elu elada, otsustavad, mis sellest kogukonnas saab. Seni, kuni on olemas kiire internet, elekter, teed, kõik põhiline selles peab riik hoolitsema. Plus siis tulubaasi osa, mul on üks, see pole minu enda mõte, aga minu arvates kõige geniaalsemad asju, mida ma olen kuulnud, see on üks kõrge riigimaetnik, keda nime ma ei hakka mainima, on kunagi nagu öelnud, tal on selline teooria, et Eesti võiks proovida teha regionaalpoliitikaga samamist on teinud kultuurkapitaliga. Teatud funksioonid katab ära riik ning ülenud raha või mingi, ütleme, eraldis läheb vastavalt mingitele arvutustele, kogukondadele, kohalikuks eluks, mis ise otsustavad, kuhu nad selle panevad. Ei ole mingit sellist ühe vitsaga löömist, kes tahab ehitab mänguväljakud, kes tahab ehitab midagi muud ja siis vaadata, mis sealt tuleb. Muud suhtumist elusse tegelikult tänapool olla ju ei saagi. Ja ühesõnaga, mida on siis vaja, on põhimõtteliselt riigi poolt võimestada tekkivaid kogukondi, mitte kaitsta mingisugust peaaegu sellist noore marksilikku
ideed sellest, et keskajal oli midagi, mida, mis on nüüd kaotatud ja mida võiks alles hoida, eks? Ta on kaotatud. Ja ma peaksin küll nüüd kaitsma ka ise ennast ja Aet Annistit selles mõttes, et Aet on ühes teises artiklis juhtinud tähelepanu sellele, et üks nendest paradokse, mis selle teema arutlemisel Eesti puhul esile kerkib, on just see, et tegelikult seda kogukondlikkust ei ole Eestis võib-olla selle ideaalkujus või ettekujutatavas vormis olnud juba tegelikult väga pikka aega ja selle üks põhjusi on olnud see, et omal ajal, ütleme veel ennem kui Eesti sai iseseisvaks riigiks, oli Venemaal selline kogukondlik maaomand ja sellel kogukondlikusel selle tõttu oli tegelikult Eestis väga sagel just niisugune negatiivne tähendus. Kui meil hakkavad need niisugused koondumised toimuma 19. sajandi teisel poolel, 20. sajandi alguses ja nii edasi, siis need on seltsingud. Seda ei rõhutada, et tegemist on külakogukondadega. Meil on üks piirkond Eestis, kus see traditsioon on olnud tugev ja Aet Annist ütleb, et võib-olla tänu sellele, et vaatamata kõikidele asjaoludele on see püsinud tänaseni ja nagu uuesti õitsele löönud, see on Setumaa. Siin ma aidaks vastu. Esiteks on kohe laest võtta meil Ida-Virumaa fenomen, mis ei pruugi olla tingimata kogukondaga, mis on ülejäänud Eestist lahutatud. Eks? Ja juba see tõttu ta on surutud kogukonna teatud mõttes nagu funktsioonides, isegi kui ta sellest ise tihti aru ei saa, aga juba see eraldatus sunnib teda käituma teatud viisidele. Eks? Teine, ja see on tihti ülevaadatud või tähelepanuta jäänud asi, on meil Saaremaa. Ja. Ajalooliselt, ja see on ka nagu ära unustatud, aga ajalooliselt Saaremaa säritas teatav erikorra või erikorraldused sakslase sissetungist kuni 19. sajandini. Ja see on vaikselt mänginud selles teaduses, kõigi jaoks tingimata, mitte teadustamata. Aga ühesõnaga, ma toon näite elust enesest, mul oli võimalus olla mitme ministeeriumi poolt korraldatud sellise teabepäeva osaline Eesti maakondades nüüd siin novembri alguses, suhteliselt hiljuti. Ma sõitsin läbi 8 maakonda, rääkisime pagulastemaatikast. See oli esimene valitsuse poolne või ministeriumide poolne info selline, mis ta on siis aktsioon. Väga oluline. Ja ma võin öelda, üks osa oli siis põhimõtteliselt poolteist tundi kestnud selline ümarlaud, kus kohaliku maakonna ja valla ja igasugused liidrid siis rääkisid oma vahel ja selle delegatsioon ministeriumide esindajatega nii edasi. Ja ainukene koht, kus ma nägin sellist kogukondliku ütleme, kuidas eestikeles võiks olla järele mõtlemist või sellist introspektsiooni selle diskussiooni käigus arenemas. Ehk siis need inimesed jõudsid millenegi, mida neil varem nad ei teanud, oli olemas. Nad hakkasid ennast nagu, okei, mida meie siis teeme, oli Saaremaa. Ootaga, kes need inimesed olid, kes sellele üritusele tulid? Maavalitsusest ametnikud, maajuht, politseijuhid, vallavanemad, mitte kõik tingimata. Koolide esindajad, kaks tükki kiriku esindajad, ühesõnaga nii-öelda kogukonna liidrid, nad olid kutsutud nii-öelda valikuliselt kokku olid umbes 50. Nad olid pigem kas omavalitsuse liidrid või nad olid siis niisugused külavanemad? Kogukonna liidrid. Ikkagi kogukonna. Saaremaal sa arvad, et on täiesti tunnetatav, et seal on see... Ma võin lihtsalt enda sellisest nahatundest öelda, et on meil kohti küll, kus see asi toimib. Ta mõistetavalt toimib sellepärast, et Saaremaa on enesesse suletud geograafiliselt. Eks? Kas me ei taha Eestis ja võib-olla ka Euroopas tervikuna viia läbi reforme, mis peaks sobima nagu igal ühele. Meil on ettekujutus sellest, et on linnad, siis on meil linnastunud asulad ja ütleme, võib-olla seda sorti maapiirkondi nagu Eestis veel võib leida, võib-olla Lääne-Euroopas ongi raske leida. Et aga kui nad on olemas, et siis just kui oleks vaja teha nii-öelda rätsepa ülikonna moodi seda neid reformikavasid, kui sa hakkad rakendama mingisugust üldist niisugust mustrit, siis võib tekida vastuolud. Sa ei ole ahtu nõus, ole hea. Ei põhimõtteliselt
ütleme, see kuub ei mahu selga, eks me nüüd kohendame seda. Minu arvast oleks täiesti uus kuub teha, eriti kui me mõtleme nendele samadele agraarindustriaalsetele keskustele, mida me kõik piltidena või suudame endale ette manada, eks kahe-kolme korruselised veneaegsed hooned keset maakohti. Ma ei näe üldse, et siin, no see on muidugi väga äärmuslik vaade, ma ei ütle, et ma nüüd siin ei liialdaks, eks, aga ma ei näe mingisugust... Ja see ei ole igal pool see probleem. Aga see on väga suur osa probleemist. Ma ei näe mingisugust mõte, et selliseid kogukondi üritada reevõrgustada või isegi säilitada teatud mõttes. Ma võtaksin need hooned buldooseri, külkaksin kokku, leiaksin Euroopa Liidust rahad, et need inimesed ümber asustada ja panna need kogukonnad teatud mõttes nagu loomulikule alusele kõigepealt ja vaadata, mis siis saab. Sest põhimõtteliselt, kui ma oleksin näiteks mingi ütleme, IT tegelenud, kes iganes võiks töötada maa kohast, ei ole lumevalli šansi põrgus, et ma koliksin sellisesse maija, eks? Ma tahan maja, mis on, noh, kus ma tunneksin ennast maa kohas hästi. Ma ei näe mingit mõtet, ma saan aru, et seda tehakse sellepärast, et riigil pole raha. Aga olles Brüsselis elanud ajakirjanikuna 10-11 aastat, ma ei suuda garanteerida, aga ma olen üsna kindel, et kui meil riik oleks selle ette võtnud, ta oleks siht otstarbeliselt midagi suutunud ära teha Euroopa Liidu rahadega, et, sellist, et seda olukorda muuta, mitte et praegu uurida siin mingi teise programmi rahadega seda, kuidas inimesed seal elavad. Ma võtaks siis natukene teistuguse positsiooni selles mõttes, et see olukord, mida Aet kirjeldab, see on üsna tuntud nendele inimestele, kes teavad midagi Aafrika arenguprogrammidest, mis toimivad suuresti nagu samal mudelil, et tuleb mingisugune seltskond tüüpe kuskilt World Bankist või mingitest arengukonsultatsiooniorganisatsioonidest hea plaaniga, ütlevad, et kuulge, et me teeme nüüd niimoodi ja siis nad eeldavad, et siis kõik ütlevad, et oh, teil on nii head mõtted, teeme nüüd selle asja ära. Ja ma natukene selles mõttes, et Ahto, sinu mõttest ma nüüd natukene utreerin, aga ma loen seda natukene niimoodi, et lahendus ääremastumise probleemile on see, et võtame need inimesed, kes seal praegu on ära ja paneme uued ja paremad inimesed asemele. Ei. Mina mõte oli selles, et muudame nende elukeskkonda nendes keskustes. Väljaspool on hoopis teine probleem, eks talud ja niimoodi üksi asuvad elukohad. Neid tuleb varustada infrastruktuuriga, eks, et neil oleks olemas internet ja elektri ja kõik põhiline. Aga ma räägin nendest agraarindustriaalsetest keskustest, nendest nõukogudaksetest hoonetest, milles me hoiame sisuliselt ketolaatsetest tingimustes. Inimesi kaasaratud noorsugu küll ja küll on kohti, ma ei hakka nimetama, aga kus on sotsiaalsed ja kriminogeenseid probleeme tänu sellele, et nendel noortel just pole mitte midagi teha selleks. Kõik on hea, aga kes seda teeb? No ma võibolla siin... kõige rohkem rõhutaksingi seda sama asja, seda, mida sina nimetad, siis võib-olla nagu rätsepatekiks, mis on see efekt, et tegelikult sellised reformid töötavad kõige paremini siis, kui nad algavad nendest paikadest, kus need inimesed elavad, kellel tegelikult on üsna hea arusaam sellest, millised on nende vajadused ja millises keskkonnas nad tahavad elada. Eks? Loomulikult ma olen nõus, et nendesse küladesse ja linnadesse on vaja uut infrastruktuuri, aga mul on suhteliselt vähe usku sellesse, et see saab toimuda mingisuguse sellise top-down reformina. Sellepärast, et siis tekivad täpselt need samad probleemid, mida aet kirjelda, mis on see, et tegelikult okei, sul ei ole seda mingisugust sellist sentimentaalset maaühiskonda, mida me kujutame ette, et on seal kuskil Võrumaal või Järvamaal olnud 19. sajandi mingi rahvusliku ärkamisaja päevades saadik, seda seal loomulikult ei ole. Seda ei ole seal kunagi olnudki. Nii. Aga see ei tähenda, et seal ei eksisteeriks praegu kogukonnad, kus toimivad omavahelised hierarhiad, omavahelised seosed, omavahelised majandussuhted ja sellega, et sa lihtsalt lendad sinna peale ja ütled nii, raise it all to the ground, et lammutame kõik maatasa, alustame... Läks puhtaks! Täpselt plats puhtaks, et noh, sellega sa seal väga palju sõpru ei võida. See kõik on õige ja ma ütlesin kalgusest peale, et ma olen äärmuslik selleks. Ja kusjuures minu see sihtmärk oli konkreetselt see nõukogude aegne eluinfrastruktuur, eks. Ja, noh, see kõige. Ma arvan, et ka need inimesed oleksid rahul, kui nad saaksid natukene paremaks. Seda ma tahtsin öelda, et kui oleks raha leitud, et nendel inimestele pakkuda jätkusuutliku ja mõistliku viisiselt välja kolida, see oleks juhtunud. Põhimõtteliselt ma ei taha nüüd kritiseerida otsaselt, aga mingil hetkel tundub mulle, et sina asetasid nendesse kingadesse, kust öeldakse, et aga me teame, et see ei töötas, me oleme Aafrikas seda proovinud, eks. Ja, noh, seda on Eestis ka proovitud ja on piirkondi, kus ei ole töötanud. Kus on Eestis
Eestis proovitud seda, seda ma lihtsalt ei tea. Ja ma ei ole kunagi kuulnud, et oleks Euroopa Liidu fonde märkimisväärselt kasutatud inimeste ümberasustamiseks maakohtades. No, mitte ümberasustamiseks, aga mina pean silmas seda, et inimesed, kes elavad kortermajades, keset maakohta, kus ei ole enam seda agraarindustriaalset seda elu üle hoidvad kompleksid, ei ole lüpsijad, ei ole farme, ei ole traktoriste, ei ole keevitajad. Mida need inimesed teevad, kes seda maa kohta? Nad peavad kas hakkama talu pidama või elama tingimustes, kuna on veidi rikkamad, kus neil on maja, maa ja need asja, kus neile meeldib elada. Meil on praegu tegemist ütleme, kogukondadega, kes jah on muidugi päris, kes jah muidugi omavad enda arusama elust ja need asja, aga kes on nagu kujuteldavad kogukonnad põrgus. Ja, aga läheme nüüd ajaloos tagasi. Ja selles mõttes, et üks probleemid allikas on kindlasti see, et meil on ütleme, selle maa keskkonna ja maa piirkondade areng. Ajaloolistel põhjustel olnud väga mitu korda väga tõsiselt katkestatud. Sellepärast, et lõppkokkuvõttes ei valinud 40. Aastal ja hiljem peale 49. Aastat, kui algas massiline kollektiviseerimine, ei valinud ju seda teed mitte kohalik elanikond ega mitte Eesti rahvas, vaid see oli meile peale surutud skeem. Ent, ja vaat see on nüüd see, millele juhib ka Tannist tähelepanu ja mida minagi oma tagasihoidlikes välitöödes etnograafina olen kogenud, on see, et see kollektiviseerimine ikkagi selles mõttes tekitas uue mudeli, kus see kolhoos või sovhoos teatud piirkonnas võttis väga palju neid funktsioone, mis on teistes riikides on olnud kohaliku omavalitsuse või võib-olla ka nende kogukondade enda juhtida, toimetada, sätitada. Need olid kõik nende kolhooside ja sovhooside teha. Nemad vastutasid kultuuri tegemise eest, nemad vedasid. Aga ma üritanki öelda, et kõik see, kogu see infra tuleks põhimõtteliselt maa sisse kündeks. Siis kui ma vaatame, mis on saanud kolhoosidest inimestest, kes on nii-öelda edukad olnud, ütleme veise, ütleme loomakasvatajaid, kes on mingisuguses magnituudis suutnud säilitada selle ettevõtluse seal, eks? Nad elavad taludes. Nad ei koli ju sellesse sovjeediaaksesse kolhoosi keskusse. Ma olen sinuga nõus, meie probleem on inimene, kes ei kellel ei ole seal lähedal võimalus suurfarmist töötada, kellel ei ole seal maad ja kes elab ikkagi seal selles õnnetus kolhoosi ja sovhoosi külas. Talle tuleb luua võimaluselt sealt välja saada. Kes seda teeb? Riik. Kes veel? Riik peab looma olukorra, kus tal on olemas see põhimõtteline nii-öelda safety network, ma ei tea, mis eesti keeles on, selline, noh, mitte turvalisus, aga nagu turvavõrk. Sotsiaalsed tagatised. Sotsiaalsed garantiid, infrastruktuur ja siis ta otsustab, kas ta tahab jääda või ta läheb ära. Kui ta läheb ära, uskuge mind, see koht täidetakse teist inimestega, kui seal on piisavad garantiid. Ja sellega ma olen põhimõtteliselt täiesti jõus. Ja, mina ka. Kui sul antakse need võimalused, kus sa saad valida, mis vormis sa jätkad oma siis mis iganes ettevõtlust, kas või tööd selles linnas või mingisuguses teises linnas, mis ei ole piiritatud sellise ettekirjutatud lahendusega, ehk siis, et ala mine linna ja õpi ära mingisugune hoopis teine amet, mille jaoks 25 aastat ei ole treeninud, aga palun hakka nüüd IT-meheks. Ja ma toon praktilise näite, väga lühidelt. Eks? Mm-hmm. See, et me ei ole saanud Euroopa Liidust raha, see ei ole ju tõsi, me oleme saanud kõvasti raha. Võtame mäo liiklussõlme. Kui me oleksime selle raha investeerinud, ma arvan, et me oleksime päris mitu kolhoosikeskus saanud korda. Nõus, ainult, et jällegi me peame selle probleemi teraviku nagu selgelt sõnastama, sellepärast, et kui me arvame, et noh, me kusagil kabinetis joonistame kõigepealt valdade kaardi valmis, tõmbame piirid sinna, tõmbame piirid tänna ja siis me teeme selgeks, et see oleks nüüd nagu selle asja koha pealt nagu optimaalne ja jätame kõrvale tõepoolest need inimesed, kes nendes piirkondades elavad. No me teame, et tänase päeva seisuga on olukord selline, et kohalike omavalitsuste liit, maa kohalike omavalitsuste liit on tegelikult vaidlustanud selle reformi kava.
mille praegune valitsuskoalitsioon on välja pakkunud ja loomulikult võib ütelda nii nagu ka siin Aet Annist ütleb, et selle programmi koostajad ütlevad, et noh, kui midagi ei õnnestunud, siis viga oli kohalikes liidrites, et nad ei olnud piisavalt pädevad, et nad ei suutnud nii-öelda kogukonda kaasa tõmmata ja Aet Annist noh, niisuguse objektiivse vaatlena ütleb, et talle siiski tundub, et väga sageli on olnud viga programmis, mis ei võtnud teatud asju arvesse ja nõudis nendelt kohalikelt liidritelt, kellelt nüüd oodati, et nad võtavad seal asjad kokku ja veavad ja toimetavad, et nad nõudsid võimatud. Selles mõttes ma nõustuks küll aedaga, et üks viis defineerida seda probleemi, nagu mulle tundub, et Eestis on seda suuremas osas defineeritud, ongi sellise nagu administratiivreformi probleemina, et okei, et me peame välja mõtlema, et mis see optimaalne omavalitsuste arv on, me peame need vallad ära ühendama, et küll siis see ääremastumise probleem isenesest laheneb, eks? Aga see tegelikult ei ole ju puhtalt nagu administratiivgeograafiline probleem, see on probleem, millel on hariduslik dimensioon, eks ju, mida me hakkame peale terve hulga inimestega, kes disproportsionaalselt elavad maapiirkondades, kellel ei ole seda haridustaset, mida 21. sajandi postindustriaalne maailm vajab. Ja nad oli selle sise süüdi. Jah, ei, muidugi nad oli selle sise süüdi. Vähemasti osaliselt vähemasti ei ole nad ise selle süüdi. Mida me hakkame peale nende kultuuriliste erinevustega? No, seda rahvusküsimust, mis on no, täiesti kriitiline siin, ma ei taha, no, see nagu goes without saying, selle asja nimi on Ida-Virumaa. Et see on tegelikult nagu väga kompleksne probleem, et kui me hakkame seda lahendama eeskätt kui administratiivsed probleemid, siis lõppkokkuvõttes meil on mingisugune teine hulk valdasid, aga see probleem on täpselt sama akuutne nagu ma olen nagu 100% nõus, aga ma esitaks selle probleemi veidikene teistmoodi. Tähendab, selles mõttes, no, et lähtudes nagu ikkagi mingisugusest elementaarsest ratsionaalsusest ei saa öelda, et meid oleksid 20 aastat juhtinud rumalad inimesed, eks? Üksikult võttes nad kindlasti ole rumalad, aga midagi juhtub grupitasandil ja ütleme, mitu parteid tuleb kokku, seda asi veel hullemaks. Aga jah, see asi on, see probleem ongi, nagu ütleb Aro, administratiiv, tehnoloogiline, vähemalt on seda niimoodi endale ette kujutatud, aga tema selles, ütleme, ta ikkagi baseerub mingil funktsionaalsel hinnangul. Mida tahetakse, on ikkagi ilus elu maakohtades, eks? Ei saa öelda, et keegi ei tahaks seda. Aga sellest on nüüd võimalik kahele poole liikuda. Üks, ja see on nüüd kahjuks Eestis juhtunud, on minna lihtsam ostupanu teed ja üritada teha rentaabliks seda, mis juba on. Praegu põhimõtteliselt tehakse suure osa Eesti vaikiva nõusolekuga, on üritatakse teha ise majandavaks seda süsteemi, mis meil maakohtades on ja muidugi iga aastaga ta on üha vaesem ja teda on kehvem majandada, aga mingisugust ideed kellegil ka ei ole. Ja siit me jõuame teise poole, kuhu tegelikult tuleks liikuda, aga mis ei toimi, see on Eesti poliitik iseärasus, see peaks olema mingil ideoloogilisel pinnal otsustatud lahendus, jällegi mitte nagu taevast tuleb selline ümberkorralduseks, aga mingisugunegi visioon, mis avab mingisuguse ruumi 5, 10, 15, 50 aastaks ja hakkab siis vaikselt liikuma. Kuidas nüüd üks niisugune Eesti suurne riik saaks nüüd hakata nii-öelda seda kõike korraldama, sest me peame muidugi, see on nüüd juba 4. või 5. arvamus, aga kui me tuletame meelde, et Ameerika Ühendriikides 19. sajandi teisel poolel, no, lõpupoole, elas peaaegu pool elanikkonnast, elas maal ja tegeles, noh, kas nad nüüd kõik põldu harisid, aga noh, nad olid, elasid maapiirkondades, siis täna tegeleb Ameerika Ühendriikides, noh, selle artikli autorile ja tema andmetele toetudes ainult 2% elanikkonnast. See on nii tohutu kiiresti on toimunud ka Ameerika Ühendriikides linnastumine. Ja Euroopas veel kiiremini, sest Euroopas, et seal oli paljudes riikides, noh, Itaalias ja näiteks pärast teist maailmasõda veel agraarühiskond. Aga kus see, ma ei üldse üllatuks, Eesti SKT-st andis põllumajandus 10 aastat tagasi 4% või ma usun, et see on langenud. Siis me peame harjuma mõttega, et me lahutame ära maaelu ja põllumajanduse eesmalt ja siis vaatama, mis maailuga võiks juhtuda ilma põllumajandseteks? No, ma pigem tahtsin nüüd provotseerida selle küsimusega, et oh, kas on üldse mõtet
siis arvestada selle tühise protsendiga, kes ilmselt nagunii tehnika ja kõige muu arenedes nende osatähtsus maal veelgi väheneb, inimesi jääb veelgi vähemaks, sellepärast et masinad muutuvad võimsemaks. Et kui me täna hakkame nüüd korraga lähtuma, eks ole, igast külast ja külapiirkonnast või keskkülast lähtuvatest probleemidest, et siis me oleme piltlikult öeldes võib-olla 10-15 aasta pärast jälle uuesti selle probleemi ees, et tegelikult jällegi on olukord põhjalikult muutunud. No siin mulle tõesti tundub, et seda probleemi lihtsalt selles mõttes ei eksisteeri, et mida Ahto just ütles, et tegelikult need külad ei ole olnud nagu agraarpiirkonnad juba väga pikka aega, et see hulk inimesi, kes maal elab, need ei ole ammu enam puhtad põllumajandajad. Ja aga minu arvates jällegi, mul on väga lihtsustult lähenemine, ma saan aru sellest, aga kui riik loob struktuur, võtame selle infrastruktuuri ja annab teatava sotsiaalse võrgustiku inimestele, inimesed lähevad sinna, siis peab riik vaatama, mida neil on vaja ja seda siis võimalikult laskma neil rahastada hästi ja sealt edasi ehitama. Me teeme seda praegu valest otsast teatud mõttes, ma lihtsalt kordan ennast. Me üritame kuidagi teha eluvõimeliseks seda, mis on järjest surnud 25 aastat. Nõus, aga nüüd võib esitada selle küsimuse, mille püstitas üks ärimees, keda ma ei taha ka praegu nimepidi nimetada, aga kuulub Eesti suur ärimeeste hulka ja ta teatas umbes 10 aastat tagasi. Hiljaks olete jäänud selle infrastruktuuri välja ehitamisega. Ettevõtjad ei lähe nendesse kaugematesse piirkondadesse infrastruktuuri välja ehitama. Kui riik ei ole seda siiamaani teinud, siis nad lähevad ja otsivad Eestis need kohad üles, kus infrastruktuur on olemas ja toimetavad seal. Kas nüüd, kui näiteks praegune valitsuskoalitsioon ütleb, et selleks, et see haldusterritoriaalne reform hakkaks tõepoolest toimima, nii nagu me kõik ju loodame, ega keegi ei oota nüüd ega nii-öelda hõõru nurgad aga käsi, et peaks nüüd ometigi läbi kukkuma. Me tegelikult kõik tahame, et majame õiget asja. Defineerigem toimimine siis antud juhul. Mis on toimimine? See on mõelest esimene küsimus üldse. No selle küsimuse me peame lahendama ühiselt, sellepärast, et ma saan aru, et kui valitsus arvab, et ta loob need uued üksused, siis sellega on lahendatud see probleem, sest ei ole ju siiamaani riigikogus ikkagi arutatud ja lahatud seda riigikohtu otsust, mis nõudis, et selgelt piiritletakse riigi ja kohaliku omavalitsuse õigused ja kohustused. Nii et selles mõttes me joonistame küll uued piirid ja mis on suuremad ja me oletame, et nad hakkavad paremini toimima, aga millised funksioone nad hakkavad täitma, see küsimus vähemasti osade kohalike omavalitsuste esindajatele on jätkuvalt arusaamatu. Kellele me mida delegeerime? Ja, aga see on jälle, meil ei ole ka ette kujutlus sellest, kui minna tahame, loomulikult me ei oska ehitada masinat, kuidas sinna saada. Aga mulle tuli millegi pärast mõnevõrra nüüd tangentsiaalselt ja peaaegu, et sidumatult selle eelneme jutuga pilt Viimsi vallakeskusest, kus on üks vald, kus kõik tundub toimivat ja kus näiteks poode on umbes 100 või 200 000 inimese jaoks. No midagi sarnast võiks ju püüda nii-öelda saada rakmete vahele ja panna ta tööle näiteks Alatskivile, aga kuidas seda teha, selleks on vaja visiooni. Ja muidugi ka võib-olla mingisugust laiemas plaanis tõepoolest niisugust ühiskondliku kokkulepet. Ma mäletan, aastaid tagasi oli Prantsuse riigi suursaadikuks Eestis üks kultuurantropoloog ja ma küsisin, et kuidas on saavutatud see, et Prantsuse riigis ikkagi jätkuvalt toetatakse maapiirkondi, seal on isegi mingisugused eri maksud olemas, mida linna inimesed siis täiendavalt maksavad või nad teavad, et osa nendest maksudest läheb siis selle maaelu arendamiseks, nad saavad ja on saanud ka üsna olulist raha Euroopa Liidu rahadest ja tema ütles, et selle lähtekohaks on see, et pariislane või mõne teise suure linna elanik, kui ta sõidab linnast välja, ta tahab näha seda sama Prantsusmaad, mida ta mäletab maalides, mida ta mäletab, eks ole, nendest suurepärastest romaanidest. Ja ta nõus selle ilusa pildi eest ja selle järjepidevuse eest, mida ta seal näeb. Aga siin on üks idee näiteks. Juba on vähemalt idee olemas. Ta nõus selle eest maksma. Ja nüüd me võime võib-olla tõesti siis esitama niisuguse küsimus, et mis te arvate, kas tallinlased,
tartlased. No väiksemate linnade puhul läheb juba keeruliselt, kas nad oleks nõus maksma täiendavalt mingisugust maksu selleks, et kui nad lähevad, sõidavad Tallinnast välja, et siis oleks ikka need Vargamäed ja ülesood. Vargamäed tuleb toime, Vargamäel on teater ja see kõik on ülesood, väga hästi. Seda võib ka üles leida, ja, aga no, ala, sa saad aru küll ja te saate, mida ma silmas pean. Aga me jällegi alustame, kogu see probleemi asetus on selline, ütleme, selle alustasi suurune, eks? Ma viskan praegu selle, ütleme, nii-öelda mõttelise kassid huvide hulka, nagu öeldakse inglise keeles, eks ütlen, võtame laenu. Meil on Eesti laenukoorem on 10-11%, meil ei ole vabaturulaenu üldse, need on institutsionaalselt laenud, eks, võime nullist alustada. Laenu ma ei võta teatavatel põhjustel, ma ei ütle, et see on kindlasti hea idee, aga ma ei võta puht ideoloogilisel põhjustel, siin ideoloogia töötab, ja see on reformierkonna ideoloogia, eks. Aga teistpidi, mida see laenu mitte võtmine ütleb meile ka, on see mingil tasandil, et me ei usu, et Eesti oleks tulemuslik ühiskond pikas selektiivis. Me ei julge investeerida tulevikku. Laen on minu arvates definitsiooni kohaselt investeering tulevikku. Aga kas sa tunned ka, et jääb selline mulje, et me ei usu hästi ise endasse oma jätkusuutlikusse? Ma põhimõtteliselt olen nõus selle, nii selle argumentiga kui ka ahta argumentiga meie sellest laenuvabast ideoloogiast, aga mulle tundus nagu hästi huvitavana see näide, mis sa tõid siis nii-öelda ühest versioonist Prantsusmaa regionaalpoliitikast, mis minu mõelest haakub natukene ka selle meie kohaliku kontekstiga, võib-olla ka mõned asjadega, mida ahta on öelnud, kus kui me räägime edukast regionaalpoliitikast, et siis me visioneerime, kas siis mingid sellist jutumärkides Prantsusmaad sellisena nagu ta on alati olnud või siis kohtasid nagu Viimsi või Setuma mingisugused turismitalud, mis tegelikult taastoodavad seda sama nagu gentrifitseerunud sellist turistlikku maakeskkonda. Eks? Et tundub, et üks põhilisi probleeme on see, et meil on nagu raske näha seda klassiprobleemi nagu maaelu küsimuse lahkamisel. Et kui iga kord, kui me üritame ette kujutada mingisugust edukat regionaalpoliitikat, siis me näeme põhimõtteliselt seda varianti, et mingid hipsterid lähevad maale etendama mingid Karl Robert Jakobsoni aegset trallallaad. Eks, ja reeglina tulevad õigepealselt siiski tagasi. Ja reeglina, kui üldse lähevad? Jah, aga no, nüüd ei pea nad enam tagasi ka tulema, sellepärast, et wifi on kõikel. Eks, aga selle tulemus on see, mis on ka Prantsusmaal üsna nagu selgelt näha, et need reaalsed probleemid, need reaalselt eksisteerivad kogukonnad, mis tegelikult ei meenuta ja millel võib-olla ei ole potentsiaali ega soovi muutuda turismitalu pidavateks hipsteriteks, jäävad täielikult tähelepanuta. No, jällegi ma ei taha tulla kogu aeg tagasi nagu Ida-Virumaa küsimuse juurde, aga no, ilmselt nagu perspektiiv muuta Ida-Virumaa mingisuguseks Vargamäelaadseks turismikülaks ei ole, noh, tegelikult on sellepärast, et seal on eks ju Kohtla-Järve ja endised kuurotteid ja nii, aga noh, me peame nagu vaatama näkku sellele reaalsele maailule, mis reaalselt eksisteerib ja mõtlema selle peale, et kui me defineerime seda visiooni, et siis me ei defineeri seda mingi sellise romantilise keskklassi vaatepunktist. See kõik on õige, aga ma ei ole kindel, et see ideoloogia kriitika oluliselt nagu edasi nihutab seda debatti selles mõttes, et need inimesed, noh, jällegi mul on selline hästi empiiriline kogemus, eks, mul ei ole millelegi toetud uuringud ega midagi, aga kui nendes maakohtades käia, mis eriti, mis ei funksioneeri, eks, kõige tavalisemad asju, mida seal kohtab, on, et mehed on tööl Soomes. Ega ei ole sellist asja, et kogukond ei üritaks ennast ise nii-öelda organiseerida või reguleerida enda elu, eks? Et nad ei ole päris ohvri rollis ka ainult. Minu mõte, ja mul on veidikene liberaalsem käsitus, on põhimõtteliselt sama idea, aga ongi leida need rahad, millega sellele kogukonnale anda põhiline ja siis teha need iseseisvaks tulubaasiga. Ja noh, võib-olla, et me eksin, aga ma arvan, et suurel osal juhtudest siis hakkab juhtuma asju, kus inimesed ise enda, see on see põhimõte, eks? Ise enda tuleviku eest vastutades hakkavad tegema asju, mis toovad sisse raha. Ja minu arvates näiteks turismi idee ei ole üldse paha. Ta ei sobi loomulikult igale poole. Ja ta mõte ei ole üldse visuaalne. Aga noh, ma tean ise näiteks, juhtun teadma Noaraatsis ühte väikest kohta, kus on üks väga ilus mõis üles töötatud ja kus käivad jahimehed. Ja toovad sisse piisavalt, et see kõik, see külakese saaks olla seal ja saaks olla ilus ja ausatades olla lihtsalt positiivne
impulss. Arvad, see on muidugi positiivne kant. Ja sellist kohti on veel, eks? Ja muidugi iga turismitalu ei tule otsa kokku, aga see on see üks näide, mida maal võib teha. Aga ühesõnaga, mida ma üritan öelda, on see, et ma neid päris ohvritena kogukondiga vaataks. Riik peab neile andma selle õnge ja ma olen päris kindel, et päris paljudel on vees ka kala selle õnge jaoks. Aga no. Ma olen täiesti nõus sellega, ma lihtsalt nagu üritan rõhutada seda teist poolt, et ühelt poolt sa pead pakkuma selle õnge ja teiselt poolt sa pead pakkuma ka nagu struktureeritud väljapääsud erinevatest lõksudest, millest see terve hunnik, noh, nii-öelda proportsionaalselt rohkem inimesi maarapiirkondades võivad olla langenud, eks ju, mis on hariduslik lõks, eks ju, mis on erinevad vaesus, erinevad sõltuvusvormid, kõik see sama infrastruktuuri puudus, millest sa oled rääkinud. Aga see, mis meil praegu toimib, Ida-Virumaa on siin väga hea näide, on selline minna laskmine, mõnes kohas läheb hästi, suuremas osas kohtadest ei lähe, aga Ida-Virumaad vaadates see juba puhtalt see retoorika või see diskursiivne sfäär, nagu sa, eks, see keskustelu nii-öelda, noh, need piirid, kuhu ta on surutud, eks, ütleb meile, et seal on tegemist edulooga, miks? Sest neil on, kohalikel elanikul on võimalik minna Venemaale osta odavad bensiini, eks, tuua sisse salasigarette, neil on päris okei, teiseks kaevurid, kes toidavad neid, saavad üle 2000 euro kuus. Kogu lugu, kogu regionaalpoliitika Ida-Virumaa jaoks. Saate, selle saate lõpetuseks, ma tean, et te olete väga vaimukad meesterahvad ja te ütlete, et ei soovi hakata ennustama, millal te koju jõuate, kõnelemata selles, mis on meie haldusterritoriaalsest reformist. Aga ma küsiksin siis nõnda, et mis te arvate, kas seekord need aspektid, millest me täna oleme väga palju rääkinud ja millest võib-olla senini selle reformi ettevalmistamisel sellel ei ole nii palju tähelepanu pööratud. Mis te arvate, kas on veel lootust, et seda hakatakse vaatama laiemas kontestis? Kas te loodate, et seekord see haldusterritoriaalne reform tõepoolest Eestis ära tehakse? Kuidas teile tundub? No, ma saan aru, et Aron on tegeleb väga pikkade ajalooperioodidega ja siiski no sa elad ja töötad küllalt suure ja osa ajast ka Ameerika Ühendriikides lausa New Yorkis, kuigi ma tean, et sa oled ka üsna hästi kursis Eestiga, aga ongi huvitav teada, millised on teie lootused, kas seekord läheb? Mul on hästi lühike vastus. Minu vastus on see, et haldusterritoriaalne reform oleks hea mõte, nagu kunagi. Vastati küsimusele, et mida te arvate Prantsuse revolutsioonist, et ma arvan, et see oleks hea mõte. Et ei läheks aega 2000 aastat. Jah, täpselt. Et mul on ausalt öeldes täiesti sügavalt ükskõik sellest, kas minister Arto Aas viib läbi mingisugused administratiivsed muudatused või mitte. Ma tahaks sel päeval, kui ma näen, et meil on struktureeritud sotsiaalprogrammid, mis ei ole rahastatud ainult Norra vahenditest või Euroopa Liidu struktuurifondide või sellest sotsiaalfondist, siis mul võib-olla tekib lootust natukene rohkem, need samad infrastruktuurireformid, millest Ahto rääkis, aga minu mõelest nendest ükski ei ole nagu isegi haaratud sellesse debatti haldusreformi ümber, mis praegu toimub. Nii et selles mõttes klähvime natukene vale puu all minu mõelest. Ahto. Ja tulles tagasi sinu selle metafori juurde rätsepast ja rõivastest. Mulle tundub, et see, mis õmblusmasinalt praegu tuleb, meenutab kahtlaselt sellist hullusärki või sellist kinni, võtame, inimese liikumist takistavad rõivast. Eks? Mulle ka tundub. Aga mis isenesest siiski ei ütle seda, et inimene sellist, võtame, riik või ühiskond sellist rõivast kandes ei võiks terveks saada. Minu lootus on täiesti olemas. Eks? Selles mõttes, et ma jalahindaks seda ise, mis ta võib olla siis seda autonoomset, ise tegevuslikku enda hakkama saamise alget. Arvad, et see potentsiaal ikkagi on no see olemas. Ka mitte kusagil, mitte kunagi, see nii kui inimesed elavad. Eks? Ja me oleme näinud seda 90. aastat alguses ja inimene kohaneb. Ja no, kui meil antakse aega rahulikult areneda, eks ma arvan, et need asjad hakkavad vaikselt tööle, aga lihtsalt selle aja pikkus on kohutavalt mõtetult pikem, kui ta võiks olla. No nii, meil on natukene erinevad nägemused, aga kõik me loodame, et tulevad paremad lahendused ja kõige parem lahendus ja vaatame, mida toob siis 2016. aasta lõpp ja 2017. aasta. Ehk koguneme jälle ja vaatame, mis selleks on saanud. Suur aitäh teile väga huvitava vestluse eest. Kohtumiseni!
Thank you.